Ada bongkahan es batu yang harus dibuang. Assalamualaikum. Oke teman-teman, kembali lagi dengan video aku. Jadi hari ini tuh jadwal membersihkan kulkas. Bongkahan es batu ini bukan dari kutub utara, melainkan di dalam kulkasku. Di dalam freezer itu es batunya udah besar, sudah susah naruh apapun. Nah ini dia es batunya, jeng jeng jeng. Coba itu ya, udah gede banget. Jangan ada yang menyangka aku malas bersihkan atau apapun itu. Mohon dimaklumi karena kulkasku ini kulkas zaman dulu. Jadi kalau suhunya ditambah ya beginilah. Misalnya mau naruh ayam yang mau dibekukan, suhunya kan pasti ditambah nih. Jadi es batunya itu tambah banyak dan tambah besar. Di sini aku pakai cara ampuh. Es batunya aku kipasin supaya cepat meleleh. Sambil nunggu es batunya meleleh, di sini aku mau cuci piring. Daripada bosen nunggu es batunya mencair, jadi aku cuci piring dulu. Oh iya, perihal kulkas yang masih zaman dulu. Mungkin di sini teman-teman ada yang bilang kenapa nggak beli yang baru? Daripada ribet nambahin suhu pasti banyak es batunya. Di sini aku bukan nggak mau beli yang baru ya teman-teman, tapi memang belum waktunya. Ya mudah-mudahan suatu saat nanti aku bisa kebeli yang baru lagi ya teman-teman. Amin. Oke lanjut, kita tinggalkan perihal kulkas. Di sini aku masih belum selesai nyuci piring karena aku nyuci piringnya tuh banyak banget. Kebiasaan lama yang kurang baik, cucian piring selalu ditumpuk. Setelah selesai mencuci piring, di sini aku langsung mau membereskan kasur. Kebetulan sekarang itu udah jam 2 sore. Jadi di sini tuh aku udah mau mulai buat beres-beres rumah. Pada saat aku mau lipetin kasur, di sini tuh ada bekas tisu, ada kunci motor. Satu persatu aku bersihkan, aku buka gordengnya. Di luar pun mataharinya masih terang banget padahal ini tuh udah sore. Setelah selesai aku lipetin kasur, di sini aku langsung mau nyapu-nyapu. Dimulai nyapunya dari dapur, kamar sampai ruangan depan. Setelah ruangan depan sudah bersih, di sini aku lanjut mau nyapu bagian luar. Karena bagian luar pun di sini belum aku sapuin dari pagi itu. Biasalah ya, aku masih sibuk dengan kerjaan aku yaitu ngupas bawang merah. Jadi aku tuh baru sempet jam segini untuk bersih-bersihin rumah. Ini ada air AC dan aku mau gunakan untuk menyiram halaman depan. Lumayan lah ya, ini air AC-nya tuh bermanfaat untuk menyiram halaman. Karena kalau sebelumnya nggak disiramin air, debunya itu pada berterbangan. Oke lanjut lagi, setelah selesai nyapu di halaman luar, di sini aku langsung mau masuk lagi dan mau ngecek kulkas aku yang lagi dikipasin. Pada saat aku ngecek kulkas, kipasnya aku geserin terlebih dahulu. Dan ternyata bongkahan es di dalam freezer itu sudah mulai mencair. Airnya ngalir sampai keluar dan ini lagi aku beresin dan aku elap-elapin. Lanjut aku kipasin lagi. Oke, sekarang itu udah pukul 4 sore. Di sini waktunya Abang Rehan berangkat ngaji. Tumben-tumbenan Abang Rehan tuh mau dianterin, biasanya dia pakai sepeda. Kata Abang Rehan, hari ini aku mau dianterin Mama. Ya udah deh, aku anterin aja. Di sini udah sampai di tempat ngajinya Abang Raihan. Dia tuh bilang pengen ditungguin, nggak mau ditinggalin. Ngajinya udah selesai dan di sini Abang Raihan udah pulang. Oke, kita langsung pulang ke rumah dan di sini juga aku langsung ngecek kulkas lagi. Setelah pulang, si bongkahan esnya itu udah bisa digeser, udah banyak mencair. Karena bongkahan es batunya udah bisa diangkat, di sini lagi mau aku angkat. Coba deh lihat teman-teman, bongkahan es batunya lumayan besar kan? Bongkahan es batunya langsung aku buang keluar rumah. Kalau boleh jujur ini tangan aku tuh kedinginan banget. Selanjutnya aku di sini lagi mau nyuci dulu bagian-bagian perintilan kulkasnya. Satu persatu aku cuci biar lebih kinclong dan lebih kesat. Tadi itu setelah aku nyuci perintilan kulkas, aku langsung ngelap-ngelap bagian kulkasnya. Dan sekarang kulkasku udah bersih lagi. Karena kulkasnya udah bersih, perintilan kulkasnya udah aku cuci juga, jadi aku langsung mau pasang lagi. Kalau ngelihat kulkas udah bersih seperti ini tuh rasanya seneng banget. Tinggal belanja beli isian kulkasnya. Oke teman-teman, segini dulu video dari aku. Sampai jumpa di videoku selanjutnya. Jangan lupa like dan komennya ya teman-teman. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum, bye bye.